Haere mā fāriʻi mai e te nō te aroha i tō tātou fārerei faʻahouraʻa i te pō mahana 26 nō te ʻāvaʻe nō Fepuare i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, terā mai tā tātou mau tumu parau i tāpeʻahia mai nō te pō. Tē taui ra te parau nō te vero mataʻi Nat, e riro mai ʻoia ei mataʻi rorofaʻi ananahi, ʻia au te pū hiʻopoʻaraʻa reva, e faʻaruru tō Raro Mataʻi, tō Niʻa Mataʻi, te tahi tuhaʻa nō te mau pae Tuamotu mā i teie mataʻi rorofaʻi. Fāriʻi mai tātou nā roto i te rāveʻa o te niuniu paraparau i roto i teie veʻa, te tāvana nō Maupiti, te tāvana nō Uturoa, e tae noa atu i te tāvana nō Hao. I te pae hitiʻa o te raʻi a Tahiti, mahina iho ra, mau nohoraʻa i te pae tahatai nō Hiti Mahana, teie e haʻafifihia ra i te miti, ʻua faʻaineine te tāvana i te hōʻē vāhi pū haparaʻa nō te fāriʻi i teie huiraʻatira, ʻua ineine atoʻa te tāvana nō te haʻamau i te hōʻē pū nō te tauturu rūraʻa i tōna huiraʻatira. I mua i teie faʻaararaʻa mataʻi rorofaʻi, rahi atoʻa te mau pahī e uta nei te mau tauihaʻa i Raro Mataʻi ʻo tē faʻaʻore i tō rātou tere, ʻoia faʻanahoraʻa nō te mau pahī uta rātere, ʻua tāpapa i te mau vāhi ruru, ʻa tīaʻi noa atu ai te taime e maitaʻi mai ai te huru o te reva. Terā hoʻi mai tāʻu i faʻaara atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau, e riro mai te vero mataʻi Nat ei mataʻi rorofaʻi ananahi, parau teie i faʻaarahia e te pū ʻohiparaʻa a te tōmitera teitei, tae noa atu i te pū mitoraʻa reva, hiʻopoʻaraʻa reva nō Tahiti Faʻahaʻa, i teie e taharaʻa mahana nei, nō reira, ʻaita atu iho ā ra e faʻaararaʻa ia tāua e te huiraʻatira, ʻoia hoʻi, tē vai araraʻa i te roaraʻa nō teie nei e ʻāruʻi, e ʻia haʻapaʻo atoʻa i te mau faʻaheporaʻa, i te mau faʻaueraʻa i hōroʻahia i roto i tā tātou tumu parau teie i haʻapaʻohia mai, Naya Bennett. Mai te peu ʻua vai noa ʻo Nat ei vero mataʻi fāito tano noa, i teie nei ʻua riro ei vero mataʻi fāito pūai. Tei te toʻoʻa o te rā o Tahiti ʻo Nat i te fāito e 600 kirometera i te ātea. E tē tāmau noa ra tōna nuʻuraʻa i te pae hitiʻa o te rā, ʻapatoʻa hitiʻa o te rā, nuʻuraʻa i Rotopū ia Totaiete e ʻo Tuhaʻa Pae. Alors, on est dans une dépression tropicale. Tei roto tātou i teie nei i te vero mataʻi fāito pūai. Nehenehe atoʻa e hoʻi mai i niʻa i te fāito vero mataʻi fāito tano noa, tei te huru atoʻa ra. I rōpū maitaʻi o teie vero mataʻi, e raʻehia te pūai o te mataʻi tāmau i te fāito 90 kirometera i te hora, te tahi taime e nehenehe e pūai i niʻa i te fāito 110, 130 kirometera i te hora, ʻia ū anaʻe i niʻa i te fenua. Du relief. Taʻa ʻē noa atu te mataʻi, pūai atoʻa te ua e te miti, ʻia au te pū hiʻopoʻaraʻa reva, e raʻe te vāveʻa i te fāito 4 tae atu 5 mētera i te teitei i te taime ʻa piri roa mai ʻo Nat ia Tahiti. La période, disons, la... Tē manaʻo nei mātou, te ārea taime e pūai roa mai ai teie vero, e te parau iho ā ra o te mataʻi, ʻoia hoʻi te taperaʻa mahana nō ananahi, tae atu i te ʻāʻahiata nō te mahana maha. ʻĀreʻa te parau nō te vero ua, ananahi rā ʻua haʻamata, e te taʻatoʻaraʻa o te mahana maha e hau atu. Très couvert, très pluvieux. Te tano e parau i mua i te nuʻuraʻa o te huru o te reva, ʻua faʻaotihia e ʻōpani te taʻatoʻaraʻa o te mau fare haʻapiʻiraʻa nō Totaiete, nō te mahana nō ananahi, e tuʻu atoʻahia ananahi te taʻamotu Totaiete i roto i te faʻaararaʻa mataʻi rorofaʻi. Teie te taime tē fāriʻi ra tātou i te tāvana nō Maupiti nā roto i te rāveʻa o te niuniu paraparau. Tāvana, ʻia ora na paʻi tō tāua fārereiraʻa i teie hehē, mai te peu tē faʻaroʻo mai ra ʻoe, tāvana. E, ʻia ora na e Turiano, ʻia ora na tō te ao māʻohi e faʻaroʻo mai nei tāua. E, parau mau te reira, ʻia au hoʻi, ʻua tano hoʻi te faʻaararaʻa e tuʻu i te ʻohipa i roto i te mataʻi rorofaʻi, nehenehe ʻoe e haʻapāpū i teie taime tāua e paraparau ai, ʻua pūai roa te mataʻi i Maurua nei, tei niʻa hoʻi i terā fāito 90 e piri atu paha i te 100 kirometera i te hora. Taʻa mai ra ia tāua ē, ʻua taui roa te huru nō teie poʻipoʻi e tae mai i teie nei, ʻua taui roa ia te hōhoʻa o te reva i teie taime. ʻAita rā te ua e topa ra i teie taime, e mataʻi noa teie, e tē maraʻa atoʻa mai ra te miti i niʻa. E, tāvana, nehenehe e parauhia ʻua ū teie mataʻi i te motu nō Maupihaʻa, tē vai ra tā ʻoe parau ʻāpī nō te mau taʻata e ora ra i ʻō, rātou e noho ra i ʻō, e aha tō rātou huru i teie mahana? E, ʻoia mau, pauroa, pauroa te taime tē piʻi nei au, e tē fāfā nei au i te huru, tō rātou huru i Maupihaʻa, ʻo rātou hoʻi ia tei ū nā mua, e tē ū noa ra i te taime tāua e paraparau ai, ʻua maraʻa roa te miti e pūai te mataʻi, ʻaita, nehenehe e parau e mea maitaʻi rātou nō te mea ʻua faʻaineine ātea atoʻa mai rātou ʻia au hoʻi i te faʻaheporaʻa e pāruru ia rātou nā mua roa, ʻimi i te mau rāveʻa, ʻia ʻore rātou ʻia fifi te taʻata nā mua te toeʻa ra, e fifi materia noa ia te reira, te taʻata noa ra ia maitaʻi, mea nehenehe au e haʻapāpū atu ia ʻoe, mea maitaʻi, mea maitaʻi roa rātou ʻia au i te paraparauraʻa i rāua nei, ʻo rātou e te tāvana ʻoire. Tāvana, i teie pō, paha teie mataʻi e pūai roa mai i niʻa i te motu nō Maurua, e aha te faʻanahoraʻa, ʻua ara te huiraʻatira, ʻua naho te mau vāhi, nō te fāriʻiraʻa ia rātou mai te peu i tupu mai te fifi? ʻOia mau, nehenehe parau ai teie pō, teie mataʻi e tāʻiri roa mai ai iā Maurua, ʻia hoʻo Maurua anaʻe, te tōtai e te tāʻatoʻa, nō te mea tei roto tātou i te ʻū puatou, e tāhuri atu paha i roto i te tahi ʻū atu, ʻū taʻa ʻē atu. Nehenehe parau ai, ʻua ineine ʻē na te huiraʻatira o Maurua iāna, mai te mea noa atu e tupu mau te fifi i teie pō ānei, ʻaore rā ananahi, ʻua ineine te mau piha ʻohipa tōʻire, ʻua ineine te mau hiʻa tōʻire, ʻua ineine te mau hiʻa a te hau fenua, nō te mea ʻua faʻaineine ātea atoʻa mai mātou iā mātou nō te reira vāhi. I teie rā taime, nehenehe ia parau ē, nehenehe teie mau rāveʻa e faʻaʻohipahia i teie ānei pō, i teie ānei ʻāhiata, e ʻaore rā i te mahana nō ananahi. Tāvana, te uiraʻa hopeʻa roa, haʻapoto noa mai te pāhonoraʻa, e ʻōpani te mau fare haʻapiʻiraʻa ananahi? ʻUa ʻōpani teie mahana, ʻua ʻōpani tō ananahi, e ananahi e hiʻo atu ai tō ananahi atu. Mea pāpū rā ʻua ʻōpani pauroa fare haʻapiʻiraʻa i Maurua. Māuruuru maitaʻi e tāvana nō Maurua i teie mau haʻapāpūraʻa, nō reira ʻaita atu e poroʻiraʻa mai roto atu iā mātou, ʻoia hoʻi te faʻaitoitoraʻa i te huiraʻatira, e iā ʻoutou pāʻatoʻa i teie vero mataʻi rorofaʻi o tā tātou e faʻaruru ra. Māuruuru maitaʻi tāvana. Māuruuru Turiano, māuruuru. E mua i te parau nō te faʻaararaʻa i teie nei paʻi mataʻi rorofaʻi, te mau pahi e uta ra i te mau tauihaʻa i Raromataʻi mau tei faʻaʻore atoʻa i tō rātou tere, hōʻē ā faʻanahoraʻa nō te mau pahi uta rātere, ʻua tāpapa i te tahi mau vāhi ruru maitaʻi, ʻa tīaʻi noa atu ai te taime maitaʻi mai te huru o te reva. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Roni Mufata. I mua i te mau parau ārairaʻa a te hau e pāruru i te vero ua i te mataʻi, ʻua faʻaoti vetahi mau taiete pahi e faʻaʻore roa i tō rātou tere i Raromataʻi, mai te Apitahi Express, e nā reira atoʻa te tāporo. I roto i te tārena, e mea haere mai hoʻi te tāporo i teie mahana, nō te huru rā o te reva, faʻaʻorehia atu ra e mātou e ʻaita i taʻanohia atu. I teie taime, e piti pahi teie e tāmau noa ra i te haere i Raromataʻi, nō te uta i te fareti māʻa, te mōrī, e rau atu ā mau tauihaʻa, ʻia ʻore hoʻi teie nūnaʻa e fifi. Tae mai te mea i te parau ʻāpī nō niʻa mai mau tiʻa faʻatere. Vai noa hoʻi te tereraʻa pahi mahana piti Hawaii, mahana toru Hawaii Queen, tae mai i te mahana. E ʻere rā i te mea ʻōhie i te raveraʻa a te nātura, taupupū te tārena tīpaeraʻa e te tārena faʻarevaraʻa. Te reira vāhi, ʻua fifi riʻi hoʻi ia, nō mau te taime te pepe, ʻua reva ʻōna te fenua pōpora, te mahana rā ʻua huri roa, nō te mataʻi e aha atu, e taupupū riʻi hoʻi ia te tereraʻa pahi. I te pae o te mau pahi rātere, ʻua faʻaʻore atoʻa vetahi taiete i tō rātou mau tere, ʻua fano atu vetahi i te mau fenua e mea ruru aʻe, ʻa tīaʻi noa atu ai, ʻia huru maitaʻi mai te reva. Terā mai te fenua nō Maupiti, faʻanuʻu mai tātou i teie nei i roto i te ʻoire nō Uturoa, e tē fāriʻi ra tātou i te tāvana nō Uturoa, ʻoia hoʻi ia Matahi Brotherson. Tāvana, mai te peu tē faʻaroʻo mai ra ʻoe, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa i teie ahiahi. ʻIa ora na Juliano, e tae noa atu te nūnaʻa faʻaroʻo mai ra. Tāvana, tē riro mai ra teie mataʻi ārea māmā paʻi nā te mataʻi rorofaʻi, ʻua ineine ānei te ʻoire nō te tautururaʻa i tōna huiraʻatira ʻia tupu mai teie vero mataʻi i teie pō? Pae o te ʻoire, ʻua ineine maitaʻi, tē vai ra te tahi vāhi faʻataʻahia nō te mau ʻutuāfare. ʻUtuāfare fifi, e tae noa atu te mau rave ʻohipa o te ʻoire, ʻua ineine mātou, e pauroa te heihei, e tīaʻi mātou nei te ʻoire nei. Tāvana, nō te mau pahi tāʻie e tāʻamu ra, ʻua faʻaara atoʻahia rātou, e tāʻamu maitaʻi tō rātou mau pahi? ʻUa faʻaara-ʻena-hia rātou, e ʻua ineine ʻena rātou, e terā te vāhi maitaʻi te taime, ʻua faʻaara-ʻena-hia te huiraʻatira te fifi e tae mai. E aha te huru te parau nō te utaraʻa taʻata i rōpū ia Raʻiātea, ʻo Tahaʻa, Tahaʻa Raʻiātea, te auraʻa e mau atoʻa te reira? ʻUa mau ʻena, ʻua mau ʻena, e tē vai ra hoʻi te teretere noa ra, terā rā, te heihei, ʻua faʻaea pauroa. Tāvana, tē vai ra te tahi pū tauturu rū o tā ʻoe i haʻamau, faʻaʻoiʻoiraʻa i te tautururaʻa, i te pāhonoraʻa i te tiaʻi o te huiraʻatira? Parau mau te reira, ʻua ineine mea te mau rave ʻohipa a te ʻoire, tae noa atu te mau feiā tūpohe ʻauahi, e te pae o te hau fenua atoʻa, ʻua ineine, e ʻāpiti mātou tauturu te huiraʻatira. Te taime, tāvana, e aha te huru o te reva i reira i Raʻiātea na, tē pūai ra te mataʻi, tē ua atoʻa? Tē pūai mai ra, e tē ua atoʻa. Te auraʻa, e aha te tahi poroʻi, tāvana, tē faʻaroʻo mai ra te huiraʻatira nō Uturoa, nō Raʻiātea iā ʻoe i teie taime? ʻAita, te tahi poroʻi, terā hoʻi ia, tīaʻi mai te ʻutuāfare, haʻapaʻo maitaʻi, mai te peu tē vai ra te tahi fifi, ʻa niuniu mai i tō nei te ʻoire nei. Māuruuru maitaʻi e tāvana Matahi Brotherson nō teie mau haʻapāpūraʻa. ʻAita atu tā mātou poroʻiraʻa iā ʻoutou ïa hoʻi, faʻaitoitoraʻa i te huiraʻatira e tae noa atu iā ʻoe, tāvana, e tae noa atu i tā ʻoe ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e te mau rave ʻohipa, tautururaʻa i tō tātou huiraʻatira. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. E i mua i te vero mataʻi, e riro mai ei mataʻi rorofaʻi ananahi, taupupū atoʻa te parau nō te niuniu honotua, te auraʻa, mutumutu te faʻaʻohiparaʻa i te natirara, nā reira hoʻi te niuniu ʻāfaʻifaʻi te tumu, ʻua mutu teie natirara e vai ra i rōpū ia Pōrīnetia, te fenua Marite e te fenua Vaihi, e tonohia ra te hōʻē pupu taʻata rave ʻohipa a ʻōnati i te fenua Vaihi ʻa mahana maʻa i muri nei nō te tātararaʻa i te fifi, tumu parau tei haʻapaʻohia mai e Tauhiti Taunio Musana. Mai mahana pae mai ā, taupupū te ʻōpereraʻa o te natirara i Pōrīnetia nei. Te tumu, ʻua mutu hōʻē tuhaʻa o te niuniu honotua e nati nei ia tātou i te fenua Vaihi. ʻIa ʻore te natirara e tō te ara ʻia mutu, ʻua mono ʻoiʻoi te tahi ʻōnati te parau o te natirara, mā te faʻaʻohipa i te niuniu manatua, i iritihia i te matahiti 2021 ra. E niuniu teie e nati nei ia Pōrīnetia e ʻo Marite, nā te fenua Hāmoa e te ʻoire nō Sydney i te faʻatororaʻahia. E parau mau, tei raro i tāna pūai, terā rā, ʻaita te taʻata i te fifi ra, nō te mea e pauroa te mahana, ʻua rave hoʻi mātou faʻaʻohipa atoʻa mātou terā e piti niuniu. Te tahi mau taime, pēneiaʻe paha te pō, te taime te taʻatoʻa ra tō hiratira, tei haere mātaʻitaʻi i te internet mai te reira, nehenehe e tupu te tahi mau mauraʻa, te parau nō te internet ʻore te tahi mau service. Te manaʻo atoʻa ra te tahi e haʻapūai i te reni ʻōpereraʻa manatua nō te maitaʻi hoʻi o tāna mau hoani. ʻA tiaʻi noa atu ra, hōʻē pupu ʻohipa a ʻōnati tē tonohia i te fenua Vaihi i te mau mahana i muri nei. E maha taʻata nō ʻō nei, nō te mea ʻua faʻaineinehia e mātou, nā te iho te ASN, Alcatel Submarine Cable, nā rātou e faʻaineine mai ia mātou, e tē tīaʻi ra mātou te tahi mau parau faʻatiʻa. E nehenehe paʻi tō tāua mau taʻata nō ʻō nei, te mau technicien tā mātou, e tē riro rātou i fenua Vaihi, nō te tāmau, nō te faʻaʻāfaro i te ʻohipa. I mua i te mau vero e faʻaruruhia nei, tē faʻahaʻamanaʻo mai nei te tahi ʻōnati, ʻo te niuniu parauparau te reni pāpū roa aʻe nō te piʻi i te taʻata. E terā mai, Uturoa, reva roa tātou i te taime i te motu nō Hao, inaha i roto i te tere o teie mataʻi rorofaʻi e tā tātou e tīaʻi ra ananahi, e riro te tahi mau taʻamotu nō Tuamotu mai te faʻaruru atoʻa i te reira, tē tuō ra tātou i te tāvana nō Hao, ʻoia hoʻi ia Yves Budgère. Tāvana, ʻia ora na paʻi tō tāua fārereiraʻa i teie ahiahi, mai te peu tē faʻaroʻo mai ra ʻoe, tāvana. E, Juliana, ʻia ora na, ʻia ora na paʻi teie mau huiraʻatira faʻaroʻo mai nei ia tāua i teie ahiahi nei. Tāvana, tāʻu uiraʻa mātāmua roa, e aha te huru nō te reva i teie taime i te motu nō Hao? E, te poʻipoʻi nei, ʻaita hōʻē mataʻi, ʻaita te miti, ʻaita atoʻa te miti maraʻa riʻi noa mai te miti, nei teie taime, mea maniʻa roa teie taime, ā? Terā rā tāvana, ʻua ara tō ʻoe huiraʻatira, e tē vai ra teie mataʻi rorofaʻi, e riro atoʻa i te tere atu nā reira i ʻō ʻoe na? Pāpū roa te reo, hae, e piti, e toru mahana mātou i niʻa i tēnā faʻanahoraʻa paʻi, i niʻa paʻi e tāʻu tō tuōraʻa paʻi nā roto te mau rātio, faʻanaho mai te ʻoire, ʻua haere mātou i tō faʻahaere tō mātou taʻata pūhā mai ra nei mau motu, faʻahoʻihia mai roto te ʻoire. E tō mātou pae te ʻoire nei, faʻanahohia mai nā mātou, faʻaineine mātou tō mātou mau pereʻoʻo, nō te ʻīraʻa paʻi terā mau feiā paʻi tāʻu haʻapeʻapeʻa nei, nō terā paʻi mataʻi. Te reira te mea haʻapeʻapeʻa roa paʻi nā mātou, ē. E, tāvana, ʻua ʻite au ē, e mau motu haʻehaʻa, ʻo Tuamotu mā, ʻia tupu te vero mataʻi, mai teie te huru, e faʻaʻī atoʻa mai te miti, e aha te parau, ʻua ineine atoʻa ānei ʻoutou nō te reira tuhaʻa? ʻUa ineine atoʻa mātou, fārerei vau tō tātou mau tiʻa mau fare pureraʻa, tē vai ra atoʻa hoʻi paʻi tā mātou mau fare haʻapiʻiraʻa, e tupu noa hia atu te hōʻē ʻutuāfare, nehenehe hoʻi mātou haere i terā mau, te mau mea ʻutuāfare nō te tiʻaraʻa i roto i te mau fare, ā. ʻUa fāriʻi maitaʻi mai teie mau tiʻa faʻaroʻo i tā ʻoutou aniraʻa? ʻAe, ʻae, i te reira taime pauroa mātou ʻua hōʻē mātou i ʻō nei, ā. I teie taime, e tāvana, ʻua haʻamau atoʻa ʻoe i te tahi pū tauturu rū i tō ʻoe huiraʻatira, ʻia tupu ʻoiʻoi anaʻe te fifi. Te reira vāhi ra, faʻanaho atoʻahia mai hoʻi nā mātou pauroa, mea tāpura ʻoire, nō te māʻa, nō te pape, te reira ʻaita e haʻapeʻapeʻaraʻa, ā. E aha tāvana, e aha tā ʻoe piʻiraʻa i tō ʻoe huiraʻatira, nō teie taime, mea maitaʻi te mahana iō ʻoe, mai te peu noa atu paʻi e tere atu teie mataʻi rorofaʻi nā ʻoe iō ʻoe, e aha tā ʻoe poroʻiraʻa i tō ʻoe huiraʻatira? ʻAita, mea pāpū te reira, e tere mai hoʻi nā mataʻi tāʻu haʻapeʻapeʻa nei nō teie mau taʻata paʻi te pō. E haerehia nei te purōmu faʻaea te fare. E faʻaaranohia mai ra tātou mahana toru te hei pō haere atu e mahana maha, mahana pae pūai mai terā mataʻi. Terā ia, e faʻaitoito atoʻa tō nūnaʻa ʻo he mea here atu ē, e tō ʻAmanu, ʻua ineine atoʻa rātou, e tō mātou mau motu tātou, te mau tāvana faʻaitoito ia tātou tō te Tuamotu. Terā ia, Juliano. Māuruuru maitaʻi e tāvana Ise Butcher, tō ʻoe oraraʻa mai teie māʻa manaʻo iti, ʻaita atu tā mātou e poroʻiraʻa ia ʻoutou, ʻoia hoʻi te faʻaitoitoraʻa ia ʻoutou, te mau tāvana e tae noa atu i te huiraʻatira, i mua i teie vero mataʻi o tā tātou e tīaʻi ra. Māuruuru maitaʻi e tāvana. Māuruuru. Haere mai tātou i te fenua nei, haere rā tātou i te taime i te ʻoire nō Mahina, ia Tino TV tō te tāvana faʻaroʻoraʻa i ʻōpanihia te mau fare haʻapiʻiraʻa ananahi, ʻua tīaʻi noa na ʻoia i te faʻaararaʻa mai roto mai i te pū ʻohiparaʻa a te tōmitera teitei, e tē tīaʻi noa ra e tae mai i teie mahana. Te pāpū, ʻua rave ʻoia i te tahi faʻaueraʻa, e ʻia pāruruhia te huiraʻatira, rātou e ora ra i te pae tahatai nō Hiti Mahana, e te huiraʻatira atoʻa, rātou e noho ra i te pae tahora, tuhaʻa ʻohipa teie e haʻapaʻohia mai e te mau mūtoʻi, te pāpū ʻua ineine te pūhaparaʻa nō te fāriʻiraʻa i teie huiraʻatira, mai te haʻapāpūhia mai Esther Paro Cordet. Te rahiraʻa o teie mau fare Hiti Mahana, ʻua tomohia i te ʻare, mai nanahi mai ā. Vetahi, ʻua hōpuna roa te pape i roto i te nohoraʻa. ʻAita teie pāpā i taʻoto i ōna ra i napō nei, pūai roa te miti. Mea ʻua hiʻo parau, tama parau ʻanimara. Mea paʻi e hiʻo, e terā faʻaroʻo ra o roto mea ʻāfata teatea e 3 mētera vai te haere mai nā mua mai. Nō reira, ʻāri hiʻo, ʻa hiʻo ra ʻoe, ʻaita, c'est bon. ʻUa tonohia na te tāvana nō Mahina e tāna mau mūtoʻi nō te parau i teie mau ʻutuāfare e faʻaineine, e riro rātou i te faʻaāteahia. Tē vai ra hoʻi hōʻē taime e faʻaātea, e faʻaātea hoʻi ia, ā? ʻA te vai nei, nātura tōna parau. ʻOia ia, tē noa atu paʻi e ʻarauē ha parau ʻāpī, tere faʻaroʻo noa i te rātio. Mai te mea parauhia ʻoutou faʻaātea, faʻaātea. Faʻaātea hoʻi ia. Koe hoʻi e faʻaroʻo parau faʻaātea. Tiʻa ia rātou atoʻa, ʻia vai ineine noa, nō teie miti rahi, e nō teie mataʻi ʻāpī, mataʻi rahi tē haere mai nei, ā. E tiʻa ia rātou vai ineine, e mai te peu e parauhia haere rāpae, ʻoia haere rāpae, ā. I te fare ʻoire, tē tīaʻi ra te tāvana i te mau faʻaueraʻa a te tōmitera teitei, nō te ārai i te mau fifi. E mana teie nō te hau farāni, teie rā, ʻaita e parau ʻāpī. Noa atu paʻi ʻua ineine mātou te tāpura ʻohipa e tīaʻi mai nei, e tiʻahia teie nei ʻia faʻaara ʻoiʻoi. Nō te mea, te parau faʻaara, tei roto mai ia ʻoutou. E tē vai ra te tahi faʻaauraʻa taʻa ʻē i roto i te tōmitera teitei, e te mau ʻoire atoʻa. Te mea ra ʻua niniu atu te tahi mau tāvana nā Tahiti ia Mahina, tei roto tō rātou tīaʻiraʻa, e aha rā te parau ʻāpī. ʻAita te tāvana i tīaʻi faʻahou, nāna i faʻaoti e ʻiriti i tāna mau pūʻārairaʻa nō te ʻōpani i te mau fare haʻapiʻiraʻa, ʻiriti atoʻa i te mau pūhaparaʻa nō te fāriʻi i te mau ʻutuāfare, e riro i te faʻaāteahia i tō rātou mau nohoraʻa. ʻUa tono atu mātou, tā mātou mau feiā tupu e auahi, te mau mūtoʻi nō te hiʻohiʻo atu, ʻua maraʻa ānei te miti, ʻua fifi ānei terā, te feiā ra i pārahi ra i tahatai. E rave mātou te tahi faʻaotiraʻa, e anihia rātou, ʻeiaha rātou e faʻaea faʻahou i ʻō, e ʻōpani mātou tā mātou mau pūhapa. ʻAita atoʻa te tāvana nō Mahaʻena i tīaʻi, inanahi ra tōna ʻōpaniraʻa i te huiraʻatira nō Faʻaiti, ʻeiaha e teretere, ʻia maraʻa anaʻe te tahora. Parau mau, ʻua rave te ʻoire i te tahi parau mana, nō roto mai i te tōmitera teitei, nō teie hoʻi tahora tā tātou e ʻite nei, e ʻōpani ʻetaʻeta-roa-hia te taʻata e haere nā niʻa, nā roto i te tahora ʻia tae anaʻe i te taime pūai ai te pape, ā. Teie nei rā, ʻua tae anaʻe i te tahi mau taime haere te taʻata i te tahi pae, nō terā ia mea ē, ʻaita tō mātou e ʻaturu haereraʻa taʻata i oti, ā. ʻAita te mau ʻutuāfare nō Faʻaiti i ara, tē tāmau noa ra i te tere nā niʻa i te tahora, noa atu mea ataata roa. E, ʻua ʻite vau, te mau taʻata haere i te fare toa, haʻafaʻaea tā rātou mau tamariʻi. Mea riʻariʻa roa. Mai ʻo taʻuma te pape. Mai te ravehia i te tōmitera teitei, ʻua ʻiriti atoʻahia nā te mau ʻoire i tā rātou mau pūʻārairaʻa, e ʻua ineine roa, nō te tauturu i te huiraʻatira, ʻia tupu noa atu te fifi. Terā e tae atu i poroʻiraʻa ia tāua i te huiraʻatira e pārahi ra i Raromataʻi, Niʻa Mataʻi, Tuamotu mā, e Tuhaʻa Pae mā, e nā reira i te tahi atu mau taʻamotu, ʻia vai ara noa tātou, e ʻia faʻatura atoʻa i te mau faʻaueraʻa i hōroʻahia i roto ia tātou. Taui roa tā tātou tumu parau, te tahi parau taʻa ʻē teie nā tātou, ʻua iritihia te heiva nō te mau hōhoʻa nō Pātitifā, ʻoia hoʻi te FIFO, nō te 21raʻa te matahiti, i te fare Tauhiti Nui i teie mahana nei, taime nō te haʻafaufaʻa i te mau ʻaivānaʻa i te pae nō te tāviri, te tāmaumauraʻa hōhoʻa nō Oteania, 23 rahiraʻa hōhoʻa teata e faʻaʻiteʻitehia, 10 rā tē ō atu i roto i te tataʻuraʻa, hōʻē noa hōhoʻa nō te fenua e ō atu i roto i te tataʻuraʻa. Nō reira, mai te peu ʻanaʻanatae rahi tō tātou, ʻa tāpapa atu ia i te fare Tauhiti Nui. E nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa i te fenua Dubai, ʻua haʻamata te pupu Tiki Toa i tā rātou mau faʻaineineraʻa, ʻaita atu e ʻohipa, ʻoia hoʻi te haʻapūairaʻa ia i te parau iho ā rā nō tā rātou pereraʻa, te ʻōpereraʻa e te pereraʻa i te pōpō i niʻa i te tahua, ʻua tūʻati te manaʻo o te taʻatoʻaraʻa, hou ā te mau haʻutiraʻa ʻa iritihia ai, tā tātou atoʻa ia hinaʻaro ra e faʻaitoito maitaʻi i teie mau ʻaito a tō tātou. Terā hoʻi nā teie atoʻa parau e faʻahope roa i teie nei veʻa nā tātou i roto noa maʻa taime i tā tātou veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Emma Mathieu, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa nō teie pō, ʻoutou iho ā rā e noho ra i te pae tahora, ʻoutou atoʻa i te pae miti, i te pae mouʻa, ʻia vai noa i mua i teie hoa vero mataʻi rorofaʻi e piri mai ra i mua ia tātou, pārahi noa tātou i roto i te hau, mai te peu tē tāmaʻa ra tātou i terā hora tāmaʻa maitaʻi, te aroha ia rahi, pārahi ana ra. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.